nyang paleng mirah, hana mungken neuteurimong uleh kamoe bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bangsa-Bangsa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan nakeuh saboh, nyan nakeuh nyan nan nyang jipeuna-peuna mantong, mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bak bansa Jawa. Mulai phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot ileumé bansa-bansa, etnologi, ileumé basa, filologi, ileumé asai usul budaya, cultural anthropology, ileumé seujarah, history, dan ileumé masyarakat, sosiologi. Hana saboh bansa Indonesia nyang di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob nyang hana meuhubongan sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Uleh Beulanda merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Uleh kawöm kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet keu jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur. Hana keuadelan meuasai nibak keujahatan. Buet nyang beuna hanjeuet meuasai nibak buet nyang salah. Batat pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh, Sumatra. Padahai bandum nanggroe peunjajahan Eropa lagée Beulanda, Peurancéh, Inggréh, Spanyol dan Portugis ka han ék lé keumah peubuet buet nyan dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe, ka meukalon uleh kamoe bansa Aceh pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak dan jipeureuloh uleh si peunjajah Jawa. Harta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh. Peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat. Ureuëng-ureuëng kamoe, bako kamoe ka jilét nibak nanggroe. Bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaleman, jipeugasien dan hana jipaduli. Udeb bansa kamoe ka rhot rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jeueb-jeueb thon nyang mandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe Aceh hana meujak mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Mulai uroe nyoe kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droeneuh. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meugeuna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droeneuh, kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droeneuh, nyang kamoe leubeh nibak kuma. Jeuet keu saban mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya. Lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih mulia dan meudelat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob, lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri uléh Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya. Dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadat. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudelat. Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Keutuha Angkatan Aceh Sumatra Merdeka, Sumatra, 4 Desember 1976. Muddin Daud nyang ka lheueh sudi geubaca rot khidmat. Sehingga geutanyoe pih hana tuwoe taingat jasa ureuëng-ureuëng si indatu geutanyoe dan peue keuwajiban geutanyoe nyang akan geutanyoe. Acara nyang keupeuet, amanat komite akan disampaikan oleh Gurée Rahman. Kepada Gurée Rahman, kami persilakan secara hormat.